Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Аҙна һайын беҙҙең тапшырыуҙы көтөп алыусы, беҙҙе яратыусы, хөрмәт итеүсе һәм комментарийҙар яҙыусы, лайктар ҡуйыусы, таратыусы барлыҡ тамашасыларыбыҙға ла күп сәләмдәребеҙҙе еткерәбеҙ һәм Илсе Ғайса Ирекле фекер клубының сираттағы ултырышын башлайбыҙ. Ғәҙәттәгесә, инде күптәндән әйткәнем юҡ икән, тапшырыуҙа Руслан Сөләймән, Ишморат Хәйбулла һәм мин Айгөл Леон ҡатнашабыҙ һәм үҙебеҙҙең фекерҙәребеҙ менән бүлешергә ашығабыҙ. Ни хәлдәрегеҙ бар, егеттәр, ниндәй эштәр бөтөрәһегеҙ, нимәләр менән йәшәп ятаһығыҙ? Сәлам, мөхтәрәм тамашасылар, хәйерле көн Башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Мин һәр иртә әйтә торған һүҙҙәрем бар, улар оҙонайып китте әҙерәк. Каналда күрерһегеҙ. Мин ҡыҫҡаһын ғына әйтәм инде. Шул. Яҡшы яйлап ҡына йәшәп ятабыҙ. Assalamu alaikum. Мин ысын әйткәндә арыным. 2 йыл отпуста булған юҡ, шуға ялтырға нәмә инде. Хыялланып йөрөйөм. Быйыл яй Алла бирһә килеп сыҡһа, хотя бы 2-3 аҙна кәмендә ялтып алыр кәрәк. Эште туҡтатып та булмай, сөнки туҡтатһаң матди яҡтан ҡыйын, ләкин нәмә инде. Тән ныҡ арый, шуға күрә йәйҙең аҙағын көтөп йөрөйөм инде. Бер тағы 4 ай таянырға ла, шунан ялтып алыр кәрәк тип уйлап йөрөп атам. Хәлдәр шундай, үҙең нисегерәк? Һәйбәт, мин уҙған аҙна аҙағында Бей Эйрия тибеҙ инде, Калифорнияның төньяғына барып ҡайттым һәм үҙем дә теге аңламай ҙа ҡалдым нисә итеп татар концертына барып кергәнемде. Белеүегеҙсә, Нью-Йоркта һәм Сан-Францискода татар йорттары бар бит инде, бина тиҙәр инде уны элексе. 60-нсы йылдарҙа Япония, Ҡытай, Төркиәнән күсеп килгән татар башҡорттар бергә аҡса йыйғандар ҙа, кем күпме булдыра ла. Нью-Йоркта ла, Сан-Францискода ла йорттар һатып алғандар. Һәм әлеге йорттарҙы мәктәп, мәсет, кәрәк ваҡытта менә байрамдарға мәсет булараҡ, шимбә көндәрендә мәктәп булараҡ балаларға тел өйрәтеү, мәҙәниәтте биреү өсөн ҡулланыла. Һәм ваҡыт-ваҡыт улар ошондай концерттар ойошторалар. Менә шуларҙың береһенә мин дә бардым. Бик күңелем булып ҡайтты һәм әммә күңелем булыуҙан бигерәк мине уйландырған бер әйбер булды. Мин хәҙер оҙонға китеп хәбәр һөйләрмен микән инде, ул яҙырмын тигән инем, ҡул теймәй. Фекерҙе еткерәһе килә. Менә мин килгән ваҡытта теге иммигрантлар ныҡ күп түгел ине бит инде. 23-нсе, 22-нсе йылдан алып бик күп иммигранттар килде һәм мин уларҙы йыш ҡына ошо 60-нсы йылдарҙа күскән апай-ағайҙар менән сағыштырамын. Улар Советтан килгән кешеләрҙе үҙҙәренең ойошмаларына индермәгәндәр, сөнки күптәре татар, башҡорт телдәрен белмәй, урыҫ теле белән киләләр бит инде әлеге ойошмаға. Менә уларҙы китермәгәндәр. Кемдәр тел белә, улар ғына кергән. Беҙ шулай кереп киттек. Мин татар телендә беләм бит инде, башҡорт телендә лә һөйләшәмен, балалар менән дә башҡортса һөйләшкәстән, беҙҙе ҡабул иттеләр тип әйтәм инде мин. Менә хәҙер килеп тулған мигранттар менән нисек эш эшләргә ул? Сөнки мин 23-нсе йылда уҡ иғтибар иттем. Беренсе йыл һуғыш башланған йылды мин һабантуй ойоштораһым килмәне. Һуғыш бара, кешеләр үлә, беҙҙең ил ғәйепле тейеп, әйтәм, 1 йыл һабантуйһыҙ ғына үткәрәйек тип ниттем инде мин. Икенсе йылына халыҡ теге һорай, әйҙәгеҙ һабантуй эшләйек. Ярар, эшләнек. Эшләрбеҙ тиеп, ойоштороу комитеты ойошторҙоҡ бит инде. Һәм шунда һүҙ тыуҙы. Ниңә беҙ Россия флагын ҡуймайбыҙ? Мин менә нисәнсе йылдан, мин үҙем хәҙер 2010-нсы йылдарҙан бирле әлеге эштә йөрөйөм, әйтәм, бер тапҡыр да Россия флагы булманы бында. Беҙ эләбеҙ Башҡортостан флагын, беҙ эләбеҙ Татарстан флагын һәм Үзбәкстан татарҙары бик күп килә торғандар ине, Үзбәкстан флагын элеп ҡуя торғандар ине. Әммә урыҫ флагы бер ҡасан да булманы. Урыҫса үҙ-ара ғына һөйләшәләр. Сараларҙы алып барыу, мин татарса һөйләй торған инем һәм минең һөйләгәнде, минең ул ваҡыттағы хәләл ефет тип әйтәйем инде, инглизсә һөйләй торған инек. Менә ул инглизсә алып бара, мин татарса алып барамын. Шулай эшләнек бөтөн тапшырыуҙы, урыҫ теле юҡ,
урыс флагы юк. Әмма 23 елда беренче килгән иммигранттар башланы, әйдәгез урыс флагында, әйдәгез тапшыруды инглизчә һәм урысча һәм татарча алып барайык. Шунда ук менә конфликт килеп туды. Һәм менә әле үткән аҙнала мин шул Сан-Францискода булып кайткастын, шундай корт керде күңелемә. Ә менә был әлеге килгән иммигранттар, улар киләсәктә үзләренең мәдәниятен, телен, башкорт телен, татар телен һаклый алырлар микән? Чөнки улар бында килгәндә урыс теле менән килгәннәр. Димәк, безнең әлеге иммигранттар теге яшь кан тиһең бит инде, улар килгән яңа идеялар менән, яңа күскәндәр, әмма улар ни башкорт түгел, ни татар түгел. Менә шуның өчен минең ничектер эсем бошып, янем көйүп кайттым. Шуларды уйлап юлда 6 сәгать машинада. Шуңа теге үземдең тырнап торган бер нәмәне һеҙгә сығарып һалдым инде. Дөрөҫ. Рәсәйҙән һуғыштан ҡасып үҙҙәре шул уҡ Рәсәйҙең теге байрағын аҫырға ниәттәре бар. Ҡыҙыҡ кешеләрен дөрөҫ. Эйе. Мантыҡ юҡ, логика бөтөнләй юҡ. Әле ул үҙҙәре һуғыштан ҡасып килгәндәр, байрамдар булһа, теге 9 май бит инде әйтәйегеме. Тотоналар бер-береһе менән ҡотлашырға 9 майҙа. Әйтәм, һеҙҙең нисек башығыҙға килә ул шундай? Я Россия көнөн билдәләй башлайҙар июнь айында. Шулай талашып, мине бөтөн чаттардан ҡыуып сығарҙылар. Бындағы чаттардан. Теге туғандар, классташтар береһе дә ҡалманы. Бында әле мин теге ойоштороусы булараҡ әле чаттарда ултыра торғайным, хәҙер унда ла юҡмын. Шулай. Аралашҡан кешеләрҙең һаны ныҡ һирәгә, минеке лә шулай. Кәмене, эйе. Нисәмә ғаилә бергә килгәйнек, бер кем менән дә алышалмай. Бесәй менән эт булып бөттөләр бөтәһе лә. Йыл һайын. Хатта уйлап ултырам. Кисә ултырҙым да беҙҙең шул ғаиләләр 6-7 ғаилә килгән бер үк ваҡытта. Һәр береһе лә аралашмай. Кәшкә, теге төрөксә кәшкә, если тигән, нисек була икән? Башҡортса әйтеү. Шулай булһа ине дигән теләк. Шулай булһа ине. Кәшкә төрөксә шул һүҙҙе кертергә кәрәк, если дигән кәшкә. Кәшкә был ғаиләләрҙең береһе лә бында кимәһә ине, тип әйтәм. Весь теге һүтелеп, боҙолоп, әллә эшләп бөттөләр. Ысын әйткәндә. Хатта унда ҡалһалар, бәлки һәйбәтерәк булыр ине. Ысын шулай тип уйлап ҡуйған ҡайберҙә. Сөнки теге фетнәнең нәмәһен беләм инде, кимәле ни өсөн сыҡҡанын фәлән туған. Шуға уларҙың килеүе бында хәйерле булманы инде. Шулайыраҡ хәлдәр, ысын әйткәндә. Донъя һүтелде, тине әйтмешләй. Күбеҙ ошо һеҙ әйткән хәлдәлер ул ысынлапта. Теге Фәрит ағай бар бит, мәшһүр билдәле, Европала йәшәй. Фәрит Зәкиев. Шул яҙа ине миңә яңыраҡ. Мине әйтте, ниндәйҙер төркөмдән сығарҙылар тиме ул, әллә сығарыр киттеләр тиме. Ҡыҫҡаһы, татарса нимәлер һалған. Европа татарҙары тигән шул бер төркөм бар ти. Нимәлер һалғайным татарса, бында татарса һалма, китте унда ыҙғыш. Шан ниндәйҙер теге Рамаҙан менән ҡотлаһам бәйләнәләр, татарса һөйләһәм бәйләнәләр. Ҡыҫҡаһы, бындағы татарҙар ул үҙҙәренең татарлығын оноторға ғына хыяллана тип йәне көйөп яҙа инде. Ысынлап та шулай ул, дөрөҫ әйтәгеҙ. Бер нисә тапҡыр әйттем бит инде, половцы, Ҡыпсаҡ половцы ул бер үк икән ул. Тарихсылар яҡшыраҡ белә инде. Бына шуның ҡәрҙәштәр. Улай барһа, ситкә киткән татарлар, башҡорттар, мана шулай инде ул яйлап ҡына иреп бөтәсәк. Ана шул ултырған илдәрендә телде улар хәҙер икенсе түгел, беренсе булыуында белмәйҙәр. Элек исмаһам икенсе булыуында теге онотҡандар бит күп кешеләр үҙҙәренең телдәрен. Ә хәҙер мына киләләр, уларҙың телдәре юҡ. Шулай. Күп ул, ҡараһаң. Ауылдан килгән ике теге ҡатын менән ир, икеһе лә ауылдыҡылар, мәҫәлән, икеһе лә иҫ киткес итеп башҡортса һөйләшәләр, әммә балалары менән урысса һөйләшәләр. Шул мине үтерә лә ҡуя инде. Мин американ ир менән балаларҙы башҡортсаға өйрәттем. Ә һеҙ үҙегеҙ ике сей башҡорт, ҡарап, теге ҡап-ҡара башҡорттар. Тик мәйтәм, уй алмайһығыҙ балағыҙ менән урысса һөйләшергә. Исмаһам, әлеге ваҡытта Мәскәүҙә ултырһағыҙ, бер хәл булыр ине. Бында бит һеҙҙең урыс телегеҙ ҙә кәрәкмәй балағыҙға. Беҙ әллә ҡая кирип киттек, беҙҙең әҙерләгән Улар тигәндәй, Айгөл, ул ана шул урыҫтарҙың тегене ул, айыу һымаҡ ебет, теге барған бер еренә ғәләмәт ҡалдырға
керек бит инде уларга теге агасты тырнап калдырып кете бит галәмәт. Мына урыстардын да шундай кайда карама тыгалар ошо флагтарын ибет. Улардын агентуралары эшләй. Кайда гана бухала. Уга күп акча түгелә бит инде ул. Европада шыгырым тулы улар менен агентура ибет. Америкада тегендә бында ул урыстардын шундай гадәте бар. Бүтүн нәмәгә улар кысылырга тиеш. Мына күп халыктардын ундай гадәте юк. Беләгезме? Әгәр сагыштырһаң, мына әйтәйек, Индонезия фәлән эш тураһында шуны әйтте. Индонезия ундай, мәсәлән, үзенең теге ризаһызлыгын күрһәтә дигән ишеткәнегез бармы бер кайда? Ну, мына ниндидер вакыйга. Улар яшәп дигәндә улар бер кемгә лә бер нәмә лә кирәкмәй бит. Индонезияның халкы ул урыстан бәлки күбрәк әлеге вакытта. Ул да көчле ил. Уның теге коралы юк бәлки, ләкин улар да ну һин ишетмәйң дә инде. Улар тегендә кысыла, бында кысыла, бында үзләренең шпиктарын тарата бит. Улар бөтенләй кирәкмәй. Мына һәм күп халыктар шулай. Урыстарга юк, кирәк мына Африканың мөйшеһенә ниндидер барып кысылырга туп-тулында Америка, Европа, мына урыстардын холкы шундай. Үзләренең бит теге юлдарын ямарга акча юк. Үзләренең теге авылда бит гафу итегез, бәдрәфтәр төзергә мәктәпләргә акчалары юк. Кайдалар унда барып теге мәсәлән бер татар һабан туена флаг куймагандар. Мына безнең кешене җибәрергә кирәк. Ул шунда һөйләһен әле теге СВО турында әйтте. Алар бөтен нәмәгә кысылырга әзер. Ислап та ул авыру культура ул, кардәшләр. Авыру халык улар. Без бернисә тапкыр аңлаттык, мына бында да аңлатайык. Без урыслар дип ниндидер айрым милләт әйтмәйбез. Без нидә әйтәбез? Мына ул шундай идеология урыс дөньяһы. Ул хатта дингә әйләнгән ул. Ислап та мына дин нәмәгә әйләнгән урыс дөньяһы. Урыс дөньяһын кыйвәтләгән монда кешеләр күп. Башкортлар арасында туп-тулы ана шул урыс дөньяһына табынган кешеләр. Мин элек уйлай торгайным ул башкортларның күбеһе мына теге күңелендә барыбер яратмай яшәй бит урыс дөньяһын. Теле менән бердән әйтәләр бит. Ләкин мына күңелендә ул күрә алмай йөри урыс дөньяһын. Мин уйлай торгайным шулай. Ләкин һуңгы тапкыр караң ул кирехенсә шикелле ул. Теле менән урыс дөньяһын әрләп йөри дә вакыты килеп итә шул урыстың колу икәнен китерәләр сыгыра. Мин бер тапкыр әйттем бит ул берәй туганың менән, якының менән һөйләшеп утырһаң, мына урыслар шулай, урыслар былай, гомер буе изалаткан безне, Салават Юлаев молодец, шанный. Минем улым иртәгә СВОга китә, барайм әле теге. Әзерләнергә кирәк дигән. Кайда һин нисек мына башыңда нисек ике дөнья яшәй? Кайда ул? Һин теге урысларда әрләгәндә ул алдайыңмы я кирһенсәме, үзеңдә алдайыңмы? Мына шулай аңлай алмайм мин кай вакыт, кардәшләр. Үзебезнең хатта якын кешеләрде. Шулай шул, ни хәл итәһең? Нигә тукталып китәһем килгән ине? Узган адна ла ук башланган ине ахыры инде ул. 2 адна элек үк башланган ине. Интернетта бик матур бер челлендж башланды. Ул да булһа 1 минут үз телемдә һөйләшәм. Һәм бик күптәр безнең башкортлар арасында да әлеге челленджга кушылгандар. Һәм шуныһы куанычлы, теге татарлар, Алтай кызының видеоһын күрдем, искиткес матур шундай. Бик күп милләттәр әлеге челленджга кушылган һәм менә был безнең халыктарның телләренең нинди матур икәнен, гүзәллеген күрһәтә бит инде. Әлеге башлангыч минең өчен бик яхшы дип саныйм. Чөнки кеше теге бездә бит элек үзебездә урысча гына һөйләшә торган идек, әйме? Менә хәзер ошо Илсе Гайсаны башлагандан бирле тырышып башкортча һөйләшәбез. Ул теге бәлки Русланга гына, бәлки Ишмуратка да шулай ук теге башкортча һөйләшү авыр түгелдер. Әмма миңа нишләптер кайһы вакытта сүзләрне тиз генә искә төшерә алмайм дигәнмен. Шуны авыррак, әмма тырышабыз. Теге кешеләрнең эшләрен күреп, менә Габасовтың видеоһын күреп бик укландым шундай. Әлеге эш тураһындагы, әлеге хәрәкәт тураһында нимә уйлайһығыҙ һеҙ? Нимә әйтер инегеҙ?
Мен Рустам ысынайтканда айтты. нәмәкәйдә, ул фәғалиәтте күреп өлгөрмәнем. Мен беренче тапкыр ишетеп торам. Ул нимә турында һөйләйге ул? Мына мин интернет үтә карамагач, кайбердә теге эш ягыннан бер-ике генә канал бар, шуларны гына карап барам. YouTube'та билдәле бер каналдары тыңлайм. Шуга мин бөтенләй белмәй калдым. Айгөл, нимә турында һүз бара? Ундай кеше үзенең туган телендә 1 минут бары тик туган телендә генә һөйләшә, урыс сүзләрен кушмаенса. Бөтә теге халыктардамы, әллә башкортлар гынамы эшләй? Мин башта күргән инем, беренче булып күрдем Габасовта. Шуннан һуң теге әле һөйләштек бит инде, бер рилс каран икән, китәлә китәһеңә китерә дә сыгара, китерә дә сыгара. Кисәгенәк менә Алтай кызын күрдем, шуннан Бурят кызын күрдем. Ниндәйдер бурят теле безгә бөтенләй дә аңлашылмай бит инде. Шуның тагын кем булгандыр ул, мордва булдымы икән, башка шундый ук тел, мин аңламай торган тел. Күреп калдым менә. Ну, карайым, миңа кызык. Минеңчә, бик дөрес нәмә. Элек без монда теге диктанттар яза торгайны, хәтерләйм икән. Хатта мен ул диктантты үзем теге укый торгайным. Монреальдан, Торонтонан башкортлар, татарлар бигрәк тә катнашып, теге татар булар да башкортча язарга тырышалар. Шуга теге телнең мәсьәләләрен әдрәк күтәреп, телең булу турында хәтерләтү минеңчә бик матур фәгълият. Шул 1 минутта алганда, менә беренче тапкыр ишетәм, ләкин минеңчә бик дөрес. Бигрәк тә теге менә әле генә Ишмурат өстенә басып әйтеп үтте бит әле. Урыстар теге бөтенләй Рәсәйдә башка халыктар, ниндәй халыктар яшәгәнен дә белмәй. Теге ундай конфликтларда туп-тулы инде интернет селтәре менә нәмә гөрләп тора. Кайдан килгәннәр, үткәндә күреп калганым. Бурятиянанмы? Хатындар Питерга килгәндәр дә, теге безнең культурный образованный Питерга урамда үз телләрендә һөйләшеп бирәләр. Күзләре кызгарак бит инде. Килеп буларга бәйләнгәннәр, кайтыгыз үзегезнең теге туган егерегә, без Рәсәйдән, Бурятиянан. Юк, ышанмайҙар ти. Башкортостан тураһында шулай күп ишетергә тура килә бит инде. Это где это тип теге. Средняя Азия тип уйлардар инде бөтәһе лә тип күптәр инде. Элек Советтар дәүрендә үтиктем насар түгел шикелле. Кешеләрнең теге укымышлык теге кимәле. Хәзер аптырайым да кайбердә. Мин теге моны зет нәмәкәй нәселе менән әзрәк минем бәйләнеш тә әзрәк өҙөләнкерәп тора. Хәтта әйткәндә бер мала минең 16 яшькә етеп килә инде. Ну, ул теге интернетта кәрәк нәмәләрне күп белгәс, минеңсә бөтәһе лә уның кеүек кымак инде. Ләкин менә кайбер рилстарҙы күрәң дә аптырайым да куям. Булар кайһы донъянан монда килеп эләккән дип. Шуңа күрә шундай челлендждар аша теге бигерәк тә урыҫтарға һәм башка халыҡтарын булыу тураһында хәтерләтеү, монда тик урыҫтар гына түгел, улар күбенсә улар менән үҙҙәре килмешәк бит инде. Менә ысынлап та теге бөтөн теге ер асты байлыктар булган ердәр, я ул төркиләрнең урындары, я монголоидтарның, шул буряттар, Алтай халкы, якуттар фәлән түбән. Бөтен Рәсәйнең байлыгы шунан килә бит инде. Шуның арҡаһында теге әлеге режим үҙенә аҡса эшләне. Ул аҡсаны хәҙер һуғышҡа сарыф итте, кәрәкмәгән нәмәләргә бит инде. Ысын әйткәндә, бөтөн ҡулында Рәсәйнең нимә бар, урыҫтарның ҡулына теге ерҙәренән килмәгән, ә башҡа ерҙәрҙән. Менә беҙҙең башҡорттарҙың нефтен ҡасан бөтөрҙөләр? Икенсе донъя һуғышы ваҡытында шулай бит инде. Ишембай нефте менән нисәнсе, һәр икенсеме, һәр өсөнсөмө танк нәмә эшләнгән ти. Азербайҗан һәм Ишембай. Бакуны һурҙылар, беҙҙе һурҙылар инде. Шуға күрә Башҡортостанда әле нефт бик әҙ. Шунан Магнитогорск, башҡорт ҡалаһы ул, уның бөтәһе лә белә. Ул тау торған ер, теге Магнит ҡала, унда башҡорттарҙың йыйындары булған ерҙәрендә электән. Шунан килеп тартып алдылар да, үҙҙәренә металл эшләнеләр да, теге бөтөн донъяға һатып байынылар бит инде. Шуға маны теге һанай башлаған исәптә иге-сигенә сығып етеп тә булмай. Шуға кәмендә кешеләргә шуның тураһында хәтерләтер өсөн минеңсә бик матур сара дауам итергә кәрәк. Хәлдән килһә беҙгә лә яҙып өҫтәп ебәрергә кәрәк инде. Тип уйлайым. Беҙ минут түгел, сәғәттәр буйы һөйләшәбеҙ. Унда теге интернетта 1 минут буйы башҡортса һөйләшәм тигән шундай челлендж инде. Иҫкә килеп төштө бит. Мына мин 3-нче класс, 1-нче, 2-нче, 3-нче класс Уральский ҡасабаһында, поселогында үҫтем бит инде. Унда башҡорт теле әҙерәк инде, саҡ ҡына. Сөнки урыҫтар, башҡорттар теге бергә класстар 2-гә бүленә торғайны. А һәм Б тибет. А классы, Б классы. Ала унда урыҫ менән башҡорт ҡатыш, ә Б тик башҡорттар. Шулай.
Мен хатта ифкә төшөрдüm теге. Амынан болар һугыша торгайны. Мәсәлән, 12 малай, 12 малай бында ла уха, теге һәр береһе үзенә хайлай да категория буенча сыгып һугыша инде. Шул безнең Б классы А классының беренән дә еңелмәде бөтәһендә теге. Ну, онда теге башкорттар булса ла барыбер теге сыгып, инде хәтәр шундый замандар була торгайны. Буйга теге мин иң бәләкәйләрдән булгач, ул теге яктан бәләкәйрәк малай менән сыгардылар мине. Менә шундый. Шуга без әзрәк һөйләшә торгайнык башкортса. Нигә килгәч, Озерныйга. Икенче унда тик башкортса бит инде. Хатта китаптар башкорт телендә, менә библиотеканан алаң бит. Унда тарих башкорт телендә, физика башкорт телендә. Менә шундый заман бар. Шул миңа әзрәк кыен булган онда теге киренән тулынса башкорт теленә күсергә. Китапта алаң да теге укыйм. Тарих унда һүз язылган бит инде. Хәстәрләр кирәк дип. Мин нимә була икән ул хәстәрләр дип. Теге урысча историяны алам да, шул ук битте асам да карайм монда. Хәстәрләр кирәк, монда заботиться, шулай. Теге шуга башкорт телен яңадан да нитеп алдык. Тергезеп алдык, кыскасы. Гаиләнең эчендә теге укучылар. Менә шулай. Безгә шулай еңел бит, безнең заман. Хәзерге яшьләргә 1 минут эчендә башкортча һөйләшү, ундай китаптарның булганлар, хатта төшендә лә күрмәгән, моны карагыз. Нисек кыен. Шуга һәйбәт, бик яхшы уй булган икән ул. Мәктәп Кирте класс китапларының тигәс мин Айгөл өстә берәйм әле. Менә Әйтәм. элек 10 төрле уйламай торгайны. Менә хәзер теге икенче төрле без уйлай башлагач, хәтерләй баштым. Картайгас. Аскарга без Хәлил урта мәктәбенә күсеп килдек. Хәлилдән, ну Хәлилдә бөтәһеләр Кускарда яшәнем, монда бөтенләй башкортча сөйләшәләр, Хәлилдә лә башкортча. Аскарга килгәч, асын әйткәндә Әбиәлдә ничә 92% башкорт. Безнең параллельдә 4 класс бар ине, А, Б, В, Г. Мин килдем дә башкорт классына утырдым. Б, В, Г рус классы ине. Эсендә бөтәһеләр шыгрым башкортларны. Бөтен райцентрда шулай, менә Урал аръягы райондарында күбенчә башкорт булган урындарда. Мин шуннан башкорт классик әдрәк нәмәрәк булгач, уку ягыннан арттарак булгач, ата-әсәй мине Б классына күчерде, урыс классына күчерде. Тегеләр миңа предатель дип калдылар, хәтерләйм. Уф. 5 ел элек өйгә кайтканым, килеп гафу итенделәр. Руслан, хәтерләйм, безгә предатель дигән. Каймагып килгәндәр тегеләр. Мин онытканым аны, монда булган. Ну, калай хитрый нәгә хәйләкәр генә сәясәт алып барылган бит. Менә хәзер мине күзгә бәрелә. Элек бер кем дә уйламаган да аны. Рус классы көчлерәк, шунда күз. Ярай, окей. Ата-әсә үҙҙәре апара торган рус классын. Уларды үҙҙәре укыгастан шуңа йыш кына балаларын интектерәһеләр килмәне бит инде. Ҡалаға күскән атай-әсәй ауылдан бигерәк тә килгәндәр, теге үҙебеҙ урыс теле менән интектек, балалар интекмәһен дип балаларын тик урысса гына өйрәткәннәр. Мин нәмә өҫтәһим килгән ине, әле Ишморат теге башҡортса һәм урысса китаптарҙы, мәктәп китаптарын иҫкә әйтте тураһында әйткәстен, минең иҫкә төштө. 4-тә, 5-тә, 6-ла уҡығанда булдым икән ул. Беҙгә теге яңы предметтар керә башлай бит инде. Китаптар мәктәп китапханаһынан барып алабыҙ, китапханасы апай әйтә, урысса алығыҙ ти инде. Урысса алығыҙ китаптарҙы, сөнки киләсәктә барыһы ла урысса, теге һеҙгә экзаменда ла урысса буласаҡ. Беҙ 2-шәр экземпляр алабыҙ. Урыссаһын да, башҡортсаһын да. Теге башҡортсаһын уҡыйбыҙ, аңламаған урындарын башҡортса уҡыйбыҙ, былай тырышаһың бит инде урысса өйрәнергә. Беҙгә ауылда урыс теле 2-нсе кластан керә башланы. Уны кем ҡулланған? Ҡулланған тел түгел бит инде беҙҙең өсөн. Шулар иҫкә төшөп. Миңә кәләме? Миңә района, эйе. Уҡытыусы. Өйҙә русса һөйләшегеҙ малайығыҙ менән, белмәй бит мин. Урамда осратҡан да инде уҡытыусы. Минең инәйемде. Мин ҡайҙан һөйләшәм, мин үҙем дә белмәйем бит дип. Ул өләсәһе менән ултыра тип. Мин әйткәндәр инде. Беҙҙә әзәй тиҙәр, өләсәй түгел, әзәй. Ул әзәһе менән ултыра, ул әзәһе бөтөнләй белмәй русса бер һүҙ ҙә. Шундай замандар. Бөттө, ҡәрҙәштәр, ул замандар. Эйе, шулай. Тағын бер темаға туҡталһаҡ, теге ул ғына беҙ бик күп мәғлүмәт юҡ ине бит инде яҙҙырылған ваҡытта, тапшырыуҙы яҙҙырған ваҡытта Өфөгә дрон төшөүе тураһында әлеге
вазгыят тураһында нәмәләр әйтергә теләйһегеҙ? Мине бер нәмә генә ҡыҙыҡтырҙы тип әйтәйем инде. Теге видеолардан, рилстардан күренә бит инде 4 ҡат тоташ яна, име? Унда бит бер генә ҡат түгел ине, ул теге бернисә ҡат тоташ яна. Зыян юҡ тиҙәр бит инде. Әле ул теге янғынды туҡтатып өлгөрмәгәндәр, фатир хужалары дәүләттән аҡса даулай. Дәүләт мәйтәм ярар, исмаһам һуғышҡа ебәрмәйенсә аҡсаһын әлеге менә кешеләргә түләргә мәжбүр буласаҡ тип һөйөнөп ултырған инем. Мин әйтәйем дә ҡыҫҡаса, ул йәнгөйөп мин хатта яҙҙырҙым бит видео, русса каналға һалдым бит. Унда шулай өй яна, дрон артынан дрон төшә, беҙҙең ишеткәндәре, ишетмәгәндәре бит. Кешеләр унда Инстаграмда ултыра әрләп Алтынайҙы. Беҙҙә бөтәһе лә һәйбәт, әйҙә бутап ятма, фәлән дә төкән, беҙгә пенсия түләйҙәр, урамда ултырмайбыҙ, ас түгелбеҙ тип, мин йәнгөйөп киттеләр шул, яҙҙырҙым. Һеҙҙең өйҙәрегеҙ яна унда бит, хуш, беҙҙә бөтәһе лә һәйбәт тип Алтынайҙы әрҙәйегеҙ. Шулай. Ни ул, ҡыҫҡаһы, был дрондар хәҙер ниндәйҙер теге ҡәҙимге күренешкә әйләнде. Өйҙәр яна башланы бит. Халыҡ быны күрергә теләмәй, күрһә лә бит, улар ултыралар шунда, йә украиндарҙы әрләйҙәр, йә Алтынайҙы әрләйҙәр. Шул. Мен конкретно шул өй тураһында әйтәм тигәйнем. Ул өйҙө мин бик һәйбәт беләм, анда бер дуҫым йәшәй ине. Ул өй нәмә, Айгөл, уның нәмәһе, дивардары ошондай уҫтаптай ҡалын ғына кирбестән эшләнгән, шуға анда бер нәмә лә булмаған. Ләкин тәҙрәләр бөтәһе лә бәрелгән, ярылған. Ысын әйткәндә, кешеләргә бәрә белмәгән. Йә улар булмағандар, йә белмәйем. Эшкә киткән булғандар микән, шулайыраҡ булды микән. Ләкин башҡа ҡыҙыҡ ҡына бер мәғлүмәт килеп етте уның менән бәйле. Шул дрон, ул буталып, теге үҙенең юлынан тайпылып, шунда барып бәрелгән тигән нәмә яңлы шул. Шул мәғлүмәт ҡапыл килеп сыҡты. Украина армияһында һуғышҡан бер офицер Рәсәй армияһына күскән ти. Шуна ғаиләһен шунда алып килеп, Уфалан өй фатир алып, шунда йәшәгәндәр. Шуға украиндар уны белеп, был теге нәмә бит инде. Предатель нисек була әле ул башҡортса? Хыянатсы. Хаин була. Улар өсөн хыянатсы, шуға ул дронды шуның өйөнә атҡандар, тегене язалар өсөн инде. Беҙ беләбеҙ инде, бына улар үҙҙәре лә күп итеп әйттеләр, ошо һуғышта ҡатнашҡан бөтә кешенең дә беҙҙә нәмәләре бар тип, списоктары. Шуға теге хәлдәренән килгәнсе, кемдең теге енәйәттәре бигерәк тә ауыр, әле улар яйлап ҡына шулай итеп үҙҙәренсә язалай башланылар инде. Шуға минеңсә, ул һуғышҡа барып, ҡатнашып, буштан-буш кешеләрҙе үлтереп ҡайтҡан кешеләр ваҡыты килеп еткәс, бәлки тыныс йоҡлай ҙа алмаҫтар. Былай да теге психологик яҡтан теге ауырып ҡайталар итендәләр, төндәре ҡысҡырып уяналар, теге психик яҡтары нәмәрәк ауырыу бит инде. Ҡайтып, ҡатындарын туҡмайҙар, балаларын туҡмайҙар, аяҡһыҙ, ҡулһыҙ ҡайталар. Хәҙер шуны белеп йәшәһәләр, ваҡыты килеп еткәс, бәлки теге нәмән украиндарҙың Моссад кеүек организациялары донъяның төрлө ерендә буларҙы табып, шунан язалай башлаһа, үлтерә башлаһа, белмәйем, уларҙың тормоштары нимәгә әйләнер икән. Шундай да ҡурҡыныс бар. Шуға белер кәрәк, бер ниндәй ҙә насарлыҡ ул нәмәһеҙ ҡалмай, яуапһыҙ ҡалмай. Яуапһыҙ ҡалмай. Был донъяла булмаһа, теге донъяла уның ҡаршылығы Аллаһ Тәғәлә тарафынан биреләсәк. Шуға күрә белмәйем. Уйлап эшләр кәрәк, бөтә нәмәне лә уйлап эшләр кәрәк. Һуғыш тураһында өҫтәп шуны ғына әйтәһем килә, теге үткән уҙған аҙнаны үлеүселәр тураһында яҙған аспекты Башҡортостан. Һәм шунда мин нәмәгә иғтибар иттем, әлеге лә баяғы шул беренсе урында Әбйәлил бит инде. Һәм күпселеге әлеге лә баяғы шул башҡорт татарында бәләбәйҙән суғыштар инде. Шулай уҡ беҙҙең халыҡ бит, урыҫ түгел улар. Нәмәгә иғтибар иттем? Быйыл февральда киткән контракт төҙөп бер кеше мартта үлеп тә ҡайтҡан.
Бұл немені аңлатаһың менә? Безнең халыктарҙы хәҙер бит инде 5-нче ел һуғыш бара. Кемдәр алдан китеп урынлашкан, кемдәр онда уже тамыр йәйгән, улар үҙҙәре штурмга бармайҙар. Яңы килгән милләт кесе милләттәрҙе әлбиттә одноразовый итеп ҡулланалар инде менә. Уларҙың теге видеоларынан да күренеп тора бит инде бөтөнөһө одноразовый тиҙәр улар да, бер тапҡыр һуғышҡа штурмға баралар да улар кире ҡайтмайҙар, тороп ҡалалар шунда. Шуңа бигерәк тә менә беҙҙең һымаҡ урыҫ булмаған милләттәр өсөн был урыҫ булмаған милләттәр өсөн ҡурҡыныс әйбер тиәһем килә инде. Унда барырмын да аҡса эшләп ҡайтырмын тиеп әйтергә түгел, шулай уҡ әйткәндәй, мин бөгөн бер скриншот эшләмәгәнмен. Ах икән, онотҡанмын. Күргән инем. Хәҙер әү? Эҙләрең, Айгөл, нимә яҙғандар? Юҡ, мин аны хәҙер таба алмам инде. Мин аны скриншот эшләгәнмен икән тигәйнем. Унда нәмә инде? Реклама, һуғышҡа саҡырыу буйынса реклама, Элек бит инде 2 миллион тип яҙа торғандар ине, янда 5 миллион тип яҙа торғандар ине. Ул бер тапҡыр түләнелә торған аҡса ине. Ә хәҙер 17 миллион тип яҙғандар. Вы заработаете, есть возможность заработать 17 миллионов там столько-то рублей тиеп. И зетниктар үҙҙәре нитә башлаған икән, ҡысҡыра башлаған. Һеҙ нимә эшләйһегеҙ ул? Рекламаны сығарған кешенең башына һуғығыҙ әле. Ул бит хәҙер теге кеше үлгән осраҡта тоташ ала торған сумманы ҡуйған тип әйтәләр, яҙалар инде. Шундай 17 миллион. 17 миллион һеҙ теге можете заработать тип яҙғандар. Менә ул уйлап ҡарарға кәрәк. Кәрәкме ул 17 миллион һеҙгә? Әгәр ҙә һеҙ үҙегеҙ ул 17 миллиондың рәхәтен дә, ҡәҙерен дә күрә алмайһығыҙ икән, бәрәкәтен дә күрә алмайһығыҙ икән. Ғөмүмән, кеше үлтереп эшләп алған аҡсаның бәрәкәте булыуы ихтимал да түгел инде. Унан да уйларға кәрәк. Оҙаҡ һөйләнем, ғәфү итегеҙ, егеттәр. Дрон, беҙҙең бер лингвист егет «раж» тип тәржемә итә инме әле ул? Ҡыҫҡаһы теге һүҙлек төҙөгән, яңы башҡорт һүҙлеге. Шунда дронды тәржемә иткәндә «тыраж» шикелле ул. Белмәйем, ҡарар кәрәк. Шундай бер яҡшы егет бар. Киләсәктә, ҡәрҙәштәр, беҙҙе ниндәй ҡурҡыныс нәмәләр көтә? Был бына егеттәргә бигерәк тә ҡыҙыҡ булыр. Дрондарҙың высокоточность беренсенән, икенсенән уларҙың кесәйеүе, бәләкәй генә дрондар. Бының турала кинолар да бар ул. Мин әгәр нитһәм, исемен тапһам, ебәрермен. Да төшөрөлгән теге кино һәр ваҡыт теге саҡ ҡына киләсәкте күрһәтә бит инде. Киләһе 15-20 йыл теге ҡош дрон ебәрәләр. Ана шундай бәләкәй генә ҡош. Форточканың эсенә осоп килеп инә лә, ҡайҙалыр унда ултыра, теге ҡарап ултыра бит инде. Йыйылыш бара. Бында афгандарҙың ниндәйҙер лидерҙары ултыра. Тегенәй ҡоштоң башы былай борола, тегеләй борола. Был урында тип шул. Әйҙә, ярай, етте, сыҡ өйҙән ти. Сығай алмайым, батарейка ултырҙы. Теге ҡош осоп керә лә, кире сығырға батарейка бөтә лә ҡуя. Мына шундай кино. Шул киләсәктә был мына ысынлап өйҙәрҙең эсенә, тәҙрәләргә һәм хатта тәҙрәләрҙең форточкаларына килеп кереүе, ихтимал ғына түгел, ул буласаҡ инде, ул барыбер. Шуға әҙерләнер кәрәк. Беҙҙә үрмәкес тиҙәр, һеҙҙә үрмәксе. Үрмәкестәр, һымаҡ бәләкәй генә дрондар, ҡоштар, мына шулай. Иҫләйһегеҙме, Азербайжандар менән әрмәндәр һуғышҡанда, ул теге байраҡтар, шундай, ҙур осаҡтар, ул яман ине. Кешеләргә ниндәйҙер яңылыҡ. Аҙаҡ улар бәләкәсәйә башланы, ул хәҙер мына дрондар генә. Бәләкәй. Китап һымаҡ ҙурлыҡта ғына бит инде. Тағы ла хәҙер шундай ҡурҡыныс. Һуғыш, һаман теге үҙенең шәкелен, формаһын үҙгәртә бара. Ҡурҡынысыраҡ. Кешеләр теге өлгөрмәй. Ҡоралдың үҫешенә өлгөрмәй. Элек кешеләр һөйләгән бит инде. Мана хәҙер һуғыштар туҡтаясаҡ, сөнки пулемет уйлап сығарылды. Пулемет уйлап сығарылғас, һуғыштың мәғәнәһе ҡалмай. Тимәк, донъяла һуғыштар бөтәсәк, нисек инде пулеметҡа ҡаршы барып булмай инде тип. Юҡ, кеше һуғыштан бер ҡасан да баш тартмаясаҡ. Ул һаман теге шул үҫештерә.
Тимәк, киләсәктә ошо дрон профессияһы ныҡ кәрәкле буласаҡ. Мин шуға бит теге иртәнге сәламда мин яҙам. Малайдарығыҙҙы, унда балаларығыҙҙы өйрәтегеҙ. Дрон, ошо дронды йүнәтеү, йөрөтөү һымағыраҡ профессиялар бик кәрәкле буласаҡ. Юҡ, мин әйтмәйем, был теге һуғыш өсөн генә кәрәк дип. Ә бына ябай тормошта пиццаларҙы китерәсәктәр бит инде тиҙҙән дрондар. Шулайыраҡ. Мин дә һуҙып ебәрҙем, сөнки теге ҡайҙа нимәләр осоу йөрөй, шуның турала һөйләшкәс, иҫкә килеп төштө. Был мөһим тип уйлайым инде. Шулай, ысынлап та миңә Фейсбукта бер абзый бик ҡаты бәйләнеп яҙҙы, һин нәмәгә һөйөнәһең тиеп инде. Ул инде һөйөнөүҙән дә түгел бит инде. Мин үҙемдең фекеремде әйткән инем, оҡшаманы беҙҙең Өфөгә дрон төшкәнгә һин әйтерһең мин ғәйепле, мин ебәргән ул дронды. Теге былай әйткәндә инде бер ғәйебем дә юҡмаҡ, әммә мин бит әйттем, теге я же говорила тиһең бит инде. Мин әйттем бит, һуғыш үҙебеҙгә киләсәк, Өфөгә төшәсәк, менә төштө тием инде. Шунда бик әллә инде йәмһеҙ генә, уңайһыҙ ғына аралашыу булған ине. Нисәлер унда 100-шәр мең теге украиндар дрондар сығарған. Былтыр ебет. Күпмелер 100 сығарҙык, ә киләһе йыл беҙ уларҙың һанын 3 миллионға тиклем еткерәбеҙ тип мин уҡығайным бер урында. Уйлап ҡарағыҙ. 3 миллион. Мына шулай. Әйткәндәй, украиндар әйткән һүҙҙәрендә торалар, улар теге әйткән ине бит инде, хеҙмәткә алынған ирҙәрҙең һанынан күберәк кешене үлтерергә кәрәк тибеме, һуғышсыны инде. Үҙҙәренә килгән дошманды була бит инде, беҙҙең халыҡты. Улар март айында ысынлап та теге контракт төҙөп һуғышҡа килгән ирҙәрҙең һанынан күпкә күберәк халыҡты ҡырҙылар. Март айы шундай рекорд ҡуйҙылар. Шуңа, эйе, улар әйткәндәр икән, эшләүҙәре бик ихтимал, теге ысынлап та көндән-көн еңеләймәй. Бигерәк тә ирҙәргә беҙҙең бармағыҙ һуғышҡа. Шуны ғына әйтәһе килә. Бармағыҙ, үтерәсәктәр һеҙҙе. Уйлағыҙ, башығыҙ менән уйлағыҙ. Шулай. Беҙҙең егеттәр тағын берәр һөйләшелмәгән тема. Миңә хат яҙғайнылар, тикәйнең шикелле. Миңә, ысынлап та хат килде. Мин уҙған аҙнала әйткән инем, үҙегеҙҙең ауылдарҙа, райондарҙа ниндәй яңылыҡтар бар, яҙығыҙ, теләһәгеҙ, менә Башҡорт юлы каналының чат-боты бар. Шунда ла яҙырға мөмкин. Омбудсмен чатының да чат-боты бар. Унда ла яҙырға мөмкин. Беҙ исемдәрҙе ҡулланмайынса, һатмайынса, теге һеҙҙең хәбәрҙәрегеҙҙе беҙгә хәбәрҙәр булыр өсөн дә еңелерәк булыр ине. Сөнки хәҙер инде бигерәк тә менә минең ғөмүмән бер ниндәй ҙә бәйләнешем юҡ Башҡортостан менән. Беҙгә әгәр хәбәр итеп торһағыҙ, бик рәхмәтле булыр инек. Менә яҙғандар миңә, беҙҙең ауылда сельсовет 100 һум менән мал башына аҡса йыя тигән, прививка яһатыр өсөн һәр бер малға. Теге һарыҡ, һыйыр, быҙау, һәр береһенә 100 һум. Шунан һуң интернет әллә эшләй, әллә эшләмәй, йыш ҡына кибеттәрҙә карта менән түләп булмай тип яҙалар. Менә быныһы ла шулай уҡ бит инде. Башта интернетты ныҡ иттереп керттеләр, бөтә Россия буйынса, бөтөн уңайлыҡтарға бәйләнеләр бит инде. Ә хәҙер тоттолар да өҙҙөләр, һин бөтөн нәмәнән азатһың. Әле бит әле уларҙың әйткәндәй, теге электронные деньги тигән әйберҙәре бар. Ә ул электронные деньгины нисек кертерҙәр икән һуң, әгәр ҙә был интернет килделе-киттеле эшләп торҙо ниһә. Шуныһы ла ҡыҙыҡ. Хатта Wi-Fi ҙа өйҙә яҡшылап эшләп етмәй тип яҙған бер апай миңә. Шул... Күренә ул интернеттың кәмеүе. Халыҡҡа ысынлап та хатта кәрәкмәйҙер ул. Теге өйрәнделәр интернетһыҙ йәшәргә. Кем белә инде. Был апай шулай уҡ яҙған, Макс теге нәмә тибеҙ, әп тибеҙме беҙ аны, нәмә тибеҙ ул Максты. Ҡушымтаһын тейәргә ҡушалар тигән инде. Кемдәр ҡушмай, бик ныҡ
басалар тиеп. Яда инде миңа бұл апай. Шуңа интернет йөнләп эшләмәй, ул Макс булу гына ярдәм итер микән һуң, әгәр дә интернет булмаган сонһы ла бар бит әле. VPN-дарды күндергәстәр, интернет эшләмәй. Күп сайттар, күп майдансыктар VPN-га бәйле бит инде. Ни өчен теге банктары эшләмәй? Чөнки унда VPN-дар бар. VPN-дарга көрәшкәс каршы ул. Шулай кеше халкы далай. Әллә кардәштәр, без сезгә нимә? Тагын бер- Йыуатырга һүзләр дә юк. Тагын бер нәмә язган, менә кемдәрнең балалары әлеге вакытта срочный хезмәттә, Курскида хезмәт иткән егетләрне һугышка индереп сыгаралар ди, шулай контракт булмаһа ла. Срочный хезмәттәгеләр шулай ук кереп сыгып йөриләр икән һугышта. Менә был да яңалык бит инде. Әзер булырга кирәк, әгәр дә һезнең срочный хезмәткә алынаһы егетләр, балаларыгыз бар икән, уларны берәр нисек яшерү ысулын эзләргә, табырга, файдаланырга кирәк дип саныйм инде мин. Шул. Тагын безнең темалар бар микән? Әйтелмәй калган, онытылып калган. Без бер контроль турында һөйләшкәнбез бит әле шул. Цифровой рубль фәлән түбән. Безне теге басып, көчләп, шул Макска индереп, бөтә яктан да контроль итәргә тырышалар. Шунда без әйткәнек. Рәсәйдә теге бөтә нәмәле яртылаш кына килеп чыга бит инде ул. Нимә генә башламаһалар да, шуга буларның теге пландары адагына хәттем килеп сыкмай дип без һөйләшкәнек. Әснап та шул килеп сыгыр ул. Ни өчен дигәндә без шалай-вәләй эшләйләр бит бөтен. Урына yetkереп эшләй белмәйдәр. Әснап дөрес әйтәһең, цифровой рубль да хәзер уның аксага бөтенләй бәйле түгел бит инде ул, программаланган бер акса, тәңкә дип әйтәйек, компьютерда бер кнопкага басаһың, һинең счетыңда акса килеп чыга ала. Уның артында алтын да юк, бер нәмә лә юк. Хәтта бюджет та юк, эшләргә лә кирәкме. Буштан буш килеп чыга инде. Шуга снап та инде интернетма ул аксаңды һин нисек күрәң, уны нисек кулланаһың һәм уны нисек түләйһең. Шуга теләһәләр дә, теләмәләр дә без элекке системаны бәлки калдырырга туры килер. Ләкин шул ук вакытта уларның повесткалары бар бит инде. Цифрага күсергә бөтен дөнья кебек инде. Уны хәзер нисек үтәячәктәр, мин белмәйм. Шулайрак инде. Шул ук Макста эшләмәй дип әйтәләр инде. Тегендә теге глюк бар, банда глюк бар, тегендә эшләмәй, банда эшләмәй. Әллә инде польский программаның өстенә эшләнгән ул теге базага алынып, Польша инде кайда бит инде, уга теге душман дип карыйлар. Шуның бер Уныһын да урлаптыр әле ул. урлап Уныһын да урлаптыр. бутап эшләп. Нәмәкәй, снап та кешеләр әдрәк карый башлаганын мин теге һуңгы безнең тапшырудан күрдем. Кеше әдрәк караган, кеше әдрәк комментарий язган. Бүгенге хәтлем күбенчә 270, 280, 330 кеше карый торган. Һуңгы вакыт караманым, ләкин әдәйгәне күренде. Комментарийда әдәйгән кешеләр уже әдәлагылары килмәй. Интернетка керү кыен бит. Булай тура кирип булмай. VPN ашала хәзер уны нәмәсе әле һөйләшә башладылар бит Госдумала. Уны бөтенләй тыярга кирәк. Кем VPN аша керә, уларны языларга кирәк анда. Беренче тапкыр 40 мең, уннан һуң фәлән түбәнде. Менә буның турында без дә күптән әйткәнек, VPN-ды тыясактар дип, һәм шуга ла китеп бара. Шуга шулай безнең әлеге вакытта аралашып була, ләкин кеше снап нык кыен булгач, ул керергә теләктәре юк интернетка. Буны яндырырга кирәк, буны һүндерергә кирәк. Шуны уныһын блокировать итәләр, икесенә күсәргә кирәк. Без 1990 елларга кайтабыз. Мин ысын әйткәндә шуга кайтырмын. Мин менә ошо дөнья хәленә каранымда, балалар бискәнсә интернетка караем да. Монда Канадада удиктым күбе юк әле, менә монда теге торговый центрда китеп утырган, телефонда утырган кеше юк. Канадалар улай түгел, яшьтәр дә удиктым түгел. Ләкин Россиядә мин 2017 елда сыгып киттем. Ул вакыт аптырай торган. Менә метрога барып керәһең бит инде. Теге сауда үзәкләренә бөтә кеше телефонда. Хәзер унан да насаррактыр ул. Мин 9 ел булган юк. Унан һуң теге нык ала китте бит инде. Яшьтәр үстеләр фәлән түбән. Шуга ул менә миннән һораһалар бит, зарары файдаһыннан күбрәк. Әлбиттә уны калдырырга кирәк, дөрес кулланырга кирәк. Ләкин минем колымда булсам бөтенләй үндеререм дә ул. Элеккечә яшәгәндәр иде. Бер-бер белән һөйләшеп, аралашып, хат язып дигәндәй. Бер яктан үсеш, ләкин кешене нык үзгәртте. Кешеләр дуслык калманы бит инде өчен. Белмәйм. Кешеләр өйләнәләр даже онлайн бит инде, белмәйм. Нимә генә юк хәзер. Әлдә һинең кулда түгел, Руслан.
Башкортстанда 30 ел артка таштарным сразу, 20-30-га. Путинді арттырып бердім. Һин уңай яктан уйла. Бәлки ул метродагы яшьтәр барыһы ла телефондан китап укыйдардыр дип уйла. Yok, бөтә әле шорт карай. Китап әле укыйлар. Улай ук Ләкин ул көндәрде күрәсәкбез, электроника бөтенләй эшләмәячәк. Ул көн килеп итәчәк. Ишмурат белә ул көнде, мин дә беләм ул көнде. Кызык көндәр килеп итәчәк. Шулай. Бөгөн дөнья турында һөйләшмәдек, ярай. Бәлки һәйбәтрәк. нимәһен һөйләшәһең инде? Безнең килделе, киттеле, кирделе, сыккылы абзый менән. 8 ел корабль кузгала баштаганды, белмәйм, туктаттылармы? Яңадан туктаттылар дип ишеткәнем, шуннан тагынан аскандар. Әкият инде дөньяда. Еңде бит инде әле, идара итә, evet. Дөньяның иң исәр, башһы, оятһы, бөтенләй мораль юкта булган кешеләр Американың президенты, дөньяның иң зур һәм көчле дәүләтенең президенты, дөньяның иң насар кеше. Аптырайым да уям инде, ысын әйткәндә. Качелины һеҙҙең яҡта нимә тип әйтәләр? Качели. Беҙҙә һәлмүсәк. Трамптың һәлмүсәге. Беҙҙә тағын Хәтәр кеше инде. теге ян биргәнгә юн биргәнде берәр төрлө хәйерлек эше килеп сығыр әле дип күп өмөтләнеп көтәм инде мин. Сәпсимдә нитеп киткән вакыт була, күңел төшөнкелегенә бирелеп киткән вакытта була, әмма тырышамын ниндәйҙер ышаныс тоторга, алдагы көнгә ниндәйҙер ышаныс менән карарга, теге безнең бит әле буйындырыҡһыҙлыҡ алаһыбыҙ бар. Менә был кеше булһа, миңә ҡалһа, беҙгә бәлки еңелерәк тә булыр ине. Улар ул менән Россияның нейҙәре менән аралашмай бит, теге яҡшы урыҫтары менән. Кем дошманыраҡ беҙгә, яҡшы урыҫтармы, әллә Путин режимымы? Уныһы ла бит әле һорау аҫтында тора, име? Путинды бөтөнөбөҙ дә беләбеҙ дошман икәнен, ә яҡшы урыҫтар бит яҡшы булып күренәләр һәм барыһы ла уларҙы дошман дип һанамай. Ул яғы ла бар. Һиңә мөждә бирәйемме? Мөждә һәйбәт хәбәр. Патриот ракеталарының 70% бөткән. Аты бөтөрҙөләр менә әлеге һуғышта Израиль менән бергә. 30% гына ҡалған. Америка йылына 600 гына патриот эшләй ала. Көнөнә 2 гына максимум. Әле мисәм 1700 гына атҡандармы шул? Бөткән инде, ысын әйткәндә. Тағы бер ҙур һуғыш булһа, уларҙың ракеталары юҡ. Шуға тағы әҙерәк атһалар, Ҡытай һиңә кереп һеҙҙе бушлай аласаҡ. Ләкин Ҡытай һеҙгә бармаясаҡ, Ҡытай Рәсәйгә керәсәк. Уны бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, уны көтәбеҙ, ул буласаҡ хәл. Уныһы ла менә һөйөндөрә торған хәбәр түгел бит инде. Юҡ, уныһы ла һөйөндөр. Урыҫтар менән түгел, Ҡытайҙар менән һуғышырға тура киләсәк. Башҡорттарға килеп етмәйәсәк алар. Теге яҡталар. Кем белә. Шулай. Ысынлап та уларҙың карталары беҙҙе буямай. Уларҙың карталары бар бит. Беҙ кермәйбеҙ ул нимәгәлер уларҙың эсенә. Ҡыҙыҡ. Әммә Ҡытай менән күрше булыу ҙа шулай уҡ уңайлы булыр дип уйламайым мин. Юҡ, әлбиттә ул. Йүнле нәмә түгел. Ҡурҡыныслы. Бер хәдис тыңлағайным, шуны әйтеп үтәйем дә, мин нисәнсе 9-нсы быуаттан бер китаптан. Ошо Иран-Израиль һуғышын аңлата безнең Пәйғәмбәр Әфәндебеҙ. Иран еңәсәк ти аҙағында, шунан Иран еңгәс, Израильдан трофей итеп 1700 йөк, дөйә тип әйтәйем дә хәҙер, дөйә буламы, әллә берәй корабль буласаҡмы, белмәйем. Бөтөн байлығын алып ҡайта ти. Шунан байлығын Иранға алып ҡайтҡастар, уның союзниктары кем була? Хәҙер Китай менән Рәсәй ти инде. Китай, Рәсәй быға беҙҙең менән беҙ һиңә ярҙам иттек, нисә беҙҙең менән бүлешмәнең тип, балар коалиция ҡорып Иранға һөжүм итәләр ти. Ҡыҙыҡ хәҙер, аҙағын уже хәтерләмәйем нисек бөтәсәген. Анда беләбеҙ, Израиль юҡҡа сығасаҡ, шунан Яһуд нәмәкәй, христиандар менән мосмандар берләшәләр, берләшеп тегене юҡҡа сығалар, шунан араларында үҙҙәренең ығызыға сыға, шунан теге Мәғәдә тауы тегендә. Мәғәдә тауы мәле, Армагеддон ҡайһы һүҙҙән сыға әле, Ишмурат? Мәгәдә тигән бер тау. Мәгәдә тигән
Әй, Мәҗди, итәгендә уже теге электроника бөтөнләй бөтәчәк ди, менә уның турында һинән һорагайным мин. Без теге мөселманнарның нәмәһе юк бит инде. Берниндәй дә технология яктан бит артта дип, һинән һорагайным. Ничек буласак дип. Менә шул галимдар да элекке хәдисләрдә лә әйтелә ди, ислап теге таяктар белән һугышып бер зур тагы бер һугыш көтелә инде. Шуңа Айгөл, һиңа матур хәбәр әйтү кыен, ну, дөнья шулай инде нишләйин. Ләкин Мәгъди менән Алла бирһә килһә, уны бөтәһе лә көтә. Беҙ генә көтмәй, шиилар да көтә, ана христиандар да көтә, уны яһүдтәр дә көтә, әлбиттә үҙенә инде. Бер оло кеше килеп бөтәһен дә үҙгәртеп, яҡшы яҡҡа үҙгәртеп, донъяға ысынлап та ғәҙеллек китереп, бөтөн шайтафандарҙың башын киҫеп, матур ғына йәшәрбеҙ тип тигән өмөттә бөтөрәйек беҙ. Илап ебәргәнсеме? Ай, Яҡшы егеттәр, хөрмәтле тамашасыларға иҫтәренә төшөрәһем килә, ысынлап та, әгәр ҙә хәбәрҙәрегеҙ булһа, үҙегеҙҙең яңылыҡтарығыҙҙы яҙып ебәрегеҙ. Беҙҙең өсөбөҙҙөң дә бәйләнеш ысулдары бар, беҙҙең өсөбөҙгә лә яҙырға мөмкин. Исемегеҙҙе йәшерәһегеҙ килһә, аноним рәүештә яҙыу мөмкинселектәре бар. Чат-боттар бар, ҡайҙа һеҙ аноним рәүештә яҙа алаһығыҙ. Беҙ һеҙҙең хәбәрҙәрегеҙҙе көтәбеҙ, менә шулай таныштырып барырбыҙ, башҡа тамашасыларыбыҙ менән дә. Барығыҙ ҙа һау-сәләмәт булайыҡ, барыбыҙ ҙа һау-сәләмәт булайыҡ һәм көндәребеҙ уңышлы, матур үтһен. амин. Интернеттың, Русландың нейенә бер реплика әйтәйем тигән инем, беҙҙе әҙерәк ҡарағандар. Уныһы аңлашыла инде, әгәр дә беҙҙең тапшырыу сыҡҡан көнде Өфөгә дрондар төшкәстен, әлбиттә, интернет бөтөн ерҙә һүндерелгән булырға тейеш ине. Шуның өсөн кәмерәк кеше ҡарауы бик тә ихтимал. Яҡшы егеттәр, килә һаҙна яңынан күрешкәнгә хәтле, барығыҙ менән дә хушлашабыҙ. Һау. Һау-сәләмәт булайыҡ. Hasta la vista.